Dios le bendiga. En el video de hoy le estaré mostrando la reparación de pantalla de un ZT A5 2020, en el cual, como todo comienzo, le quitamos la parte de atrás para así poder llegar a lo que es la batería y la pantalla. Entonces aquí comienzo a quitar cada uno de los tornillos. Ahí hice algo rápido, o sea, hice un corte para que no sea aburrido. Desconecto todo y lo llevo a la plancha. Una vez utilizando esta plancha, que se calienta bastante, se quita el pegamento, se despega más rápido para así poder quitar la pantalla. Entonces ahí procedo a quitar la pantalla y acá procedo a ponerle el pegamento una vez ya limpio. Ojo, ya tiene que estar limpio. Entonces ya una vez que está limpio, conecto la nueva pantalla. Ahí no se logró ver porque lo subí. Conecto la nueva pantalla, pongo la batería. Entonces ahí conecto todo bien, todo correcto, y acá lo dejo con el momento de satisfacción.